Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Trinity gvray mòngzv̀ròng vtoshì laq lú ni. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø vshø̀m gǿ tiq góng gvray Trinity bóy lvbán nár ni íe. Yalvbán taq nø gvray tiq góng taq vshø̀m gǿ vl Trinity, Trinita tvrà dang svng dvshvng nø nònggùn zi mvyǿe. Yalvbán rø vdu we gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq kàshvgøp 8 tut 22 ciq kèní 31 ciq, mòngkà níciq Roma 5 tut 1 ciq kèní 5 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 12 ciq kèní 15 ciq vdùng taqkèní íe. Kàshvgøp 8 tut 22 ciq kèní 31 ciq vdùng taq rvgaq shini v́l mvpv́ngshì dvgvp kèní shìgùngrì shini màshvrú ngò dvgvp, mvrø̀rì shini mvtà mò dvgvp kèní paqzí bvnya svng gvray svng í nø gvcvt vjøn yà ngà. Roma 5 tut 1 ciq kèní 5 ciq vdùng taq dvzv́r Poloí nø Roma shvngø̀mrérì kaq svng shvngøt dvtú we taq nøngmaq nø gvray ngwv́r dvgùng mvngú lúnlv́m vlǿmshaqì sórí dvbú mv̄nshaqìe wa shvngøt dvtú nø shø̀ne. Yadø wa mvtaq dvshà mvhøt nìrì taq gø nøngmaq nø shaqshaq wa dvbùìe. Pwálv́m wani dvshà mvhøt lú ngì nø tø̀nzá nøt svng dvbúng lú ngòe wa dvkv́me. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 12 ciq kèní 15 ciq vdùng taq vpè vdá dv́ngte shvngbe nø ngàò èíngànge. Wedø í rvtnø pvlàcèí nø ngà kàrì lá ngò nø namaq svng dètá daqnønge, èshøl daqnønge wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq gvray tiq góng taq vshø̀m gǿ vl Trinity, Trinita tvrà dang dvshvng mvyǿ we taq mvdv̀m kaq tá lú nì we Trinita wakà nø Latin kàru chv̀ng Trinitas wa kàru chv̀ng taqkèní íe. English kà taqkèní nø Trinity wa shǿnshìe. Nøngmaq rvcv́ngcèrìò kv́mnøt angké mvpv́ng døngman lùng fundamental truth nø gvray tiq pè taq vshø̀m gǿ Trinity vl lùng íe. Yalùng nø ring vtvng gv̀mla lùng íe. Trinity nø bashà cv́ngzàcè ang dvjà taqkèní tiqdvtv̀ng vl lùng íe. Bashà rìò cíngrv́n nyam bvnyaí cíngrv̀n lúnlv́m rvzaqe. Vkàngpè Yesu Kristuí shvngøt dvtú svna yv́ng kèní wa yalùng ring vtvng gv̀mla mè svng tá lú nì lùng íe. Yalùng gv̀mla taq vpè angcè pè shànshér pvlàcè wa we vshø̀m gǿ vl lùng íe. Vrá nø gvray tiq pè tiq lùng wa gvray tiq pè divine nature tiq lùng taq ang gǿ ku vshø̀m gǿ v̄le. Inìgø gvray gvsvng nø tiq lùng wa one God íe wa kà íe. Tiqkvtkvt tiq pè nvng ang gǿ wa kà chv̀ng shìnì we taq vlésháìe. Wervt gvray tiq gǿ pè vshø̀m gǿ wa vlé nø shǿnsháìe. Wervt vbóng vtuk dø lv́ng ràìe. Vlé mvdaq we kàru í lùng svng dvdvm vshvt ràe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Trinity mø̀íni Trinita nø tiq lùng wa í we gvrayò gv̀mla lùng svng vtv́nāe. Kristan kv́mnøt tvrà taqø gvray vshø̀m gǿ kaq svng laq mvnoqì. Ang gǿ ku vshø̀m gǿ vl nìgø tiq pè taq wa bongzøp íe wa kà íe. Yalòng nø bashà rvcv́ngcè cíngrv́n nyan bvnya taqkèní mvcíng mvrv̀rshì we rvnaq vtvng gv̀mla mè íe. Katolik shvngø̀mré dvrá kàru bukmè mv́r røgø̀m CCC 253 kèní 255 taq Trinity tvrà mvme vpǿnshaq dvtanshaq íe. Trinity tvrà nø nøngmaqò kv́mrà doctrine tiq lòng gø íe. Trinita taq vl we vshø̀m gǿ nø tiq gǿ nvng tiq gǿ màbóng. Ang gǿ ku màbóng we ínìgø ngór dvgùng gùngshv̀ng we taq nø dvchá íe. Vpè angcè pè shànshér pvlàcè vshø̀m gǿ nø tasv̀ng tàle vzø̀m vzvpme. Vrá nø Trinita mvshǿr yalòng nár angni nø shànshér we Trinity, Trinita svng angni tiqni ku mvcvtshì nø noqngø̀m shvgù nì we vpǿ shvring shvtàì we lvbán wa nø nøngmaqò shvngø̀mré angké taqkèní mvcvt yà ngà we angni tiqni gø íe. Trinity svng noqngø̀m shvgùn shvring shvtàì lòng nø Vpè angcè pè shànshér pvlàcè svng tiqdø dvchá noqngø̀m shvgùn shvring shvtàì lòng íe. Trinity tvrà svng èshø̀n lú ngò dvgvp Trinityí wáshì bv̀nlì rì svng vtv́nā we wáshì kvt wa téwa nøngmaqí cíngrv̀l lúnlv́m v̄le. Ang dongcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp tiq taq Vpè Gvray svng í muqlàng rvgaq í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng má nòe. Vní taq angcè pè nø bashà cv́ngzàcè wáshì taqsórí wurgang mvdv̀mshì bǿì. Zuná mì nø mònggv̀n bashà rvcv́ngcèrì kaq svng shìwvt mvrà vdùng kèní chut èchv́ng bǿshà. Vshø̀m taq shànshér pvlàcè nø mònggv̀n rvgaq tø̀m svng dí dvzá rò we vhǿmò gǿ í nø dvshàn dvshér gø̀nshaq jejú zi nøt shvlø̀m lún gǿ wa shø̀ nìnø shvgùn shvring shvtàì lòng íe. Vrá nø jø̀mmòngkà taq vshø̀m gǿ tiq góng Gvray Trinity tvrà dang yv́ng lúnshìe. 1 Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 1 tut 26 ciq vdùng taq Gvrayí nøngmaq shø̀ngmvng í dv̀ng wa cà nìnø nøngmaq mv̀rshv̀m dø cv́ngzàcè má nì. Vní taq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 11 tut 7 ciq vdùng taq só nøngmaq lashìá mì nø angmaq nø angmaq kà màzakélv́m dvpvt angmaq tagǿ takà shøn dvzv́rá mì wae. Vshø̀m taq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 26 ciq kèní 38 ciq vdùng taq muqlàng dvzv́r Gabrielaqí nø Maria svng shv̀ngkà shvlá dvtáò nø shànshér pvlàcèò ngór dvgùng pùngbàng kùngà vzv̀m tvràrì vbáe. Vbì taq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 16 ciq kèní 17 ciq vdùng taq Yesu tìløp kv́mshì dvgvp shànshér pvlàcè lashì daqí. Pungwà taq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 18 tut vdùng taq Yesu angí ni shànshér pvlàcèò tvrà dang svng shø̀n yà ngà. Vchuq taq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 19 ciq vdùng taq Vkàngpè Yesuí nø dvzá pèla svng Vpè, angcè pè, shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní tìløp sakramentu svng zí lúnlv́m dvkv́m yà ngà. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m taqkèní gø Trinity vshø̀m gǿ tiq góng Gvray tvrà svng shvngø̀mré mèkèní shvngøt dvtú we vdùng taq cíngrv̀n nø pvlàcè jejú gø̀mla chutchv́ng we jejú gø̀nshaq kv́mnøt vtoshì lún bǿshà. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq cúnshaqì we lvpat taq nøngmaqí vtoshì lún bǿshà we pvlàcè gø̀nshaq jejú sakramentu jejúrì svng vpǿ shvring taqsórí Vpè, angcè pè, shànshér pvlàcè shø̀m gǿ tiq góng Gvray Trinity svng shvgùn shvring noqngø̀ mì nø kv́mnøt jó nònggùn kùngwà lushàí wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m Trinity vshø̀m gǿ tiq góng Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Pvlacèí mvrøt nò we, nàí vl we shvrà yv̀ng, rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòng nøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzv́ra. Pvlacèí Shvrà mungmiq yoí dvshvngò we shvrabínò mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Vsvng rì kaq vpǿ shvring we mvwáshì vsvng nø vsvng laqyà màvl we íe wa we shvrabín koqkv́m pè Francis ò mòngkà. Shvrabín koqkv́m pè Francis nø yv̀mbv̀nbv̀n vsvng rì kaq tubum dvbvnga we mvdò svng poqpv̀ng yà ngà we 70 nǿng gøm bǿì we angni dvpvt dvbù nø vto we kàru làng bǿà we íe. Ang shø̀n we taq mònggàn taq yv̀mbv̀nbv̀n vsvng rì angkíng angmùn gø vl we ínìgø angmaq svng rvwìng we yv́ng mvtv̀mv̄m we wàò vsvng rì gvzà vl we svng nøt mvbyolv́m yv́ng lúnshìe. Wedø yv̀mbv̀n vsvng rì nø nv̀mv̄m dvrè tiqpv̀n ku mvnyamá mò we tvrà rì gø yv́ng lúnshìe. Mònggàn yv̀mbv̀n vsvng rì kaq tubum dvbvnga we mvdò IOM nø Geneva myuq taq vl we tiq mvdò í nø shvrabín koqkv́m pè Francis gø we mvdò dvpvt 10 nǿng høqshaq bv̀nlì wá dvzaqshì yà ngì we íe. We shvrabín koqkv́m pè Francis ò tvnùng kàru taq wedø yv̀mbv̀n vsvng rì kaq dang angpv̀npv̀n ku mvnyv̀mv̄m we pàwá wáshìe ma. Vsvng tiq gǿò dvgùng svng pàti mvlv̄n we tvrà wá vléshì we nø kadø wa móngdàn tiq móngdàn svng vháng vlún dø wá lúnlv́m í longe ma. Cv́m mvtvng vsvng rìò dvgùng svng vpǿ we màvl we dv́ngte nø kadø gø vsvng laqyà zv́ngshìe wa nø shǿn mvlúnshì long. Yadø yv̀mbv̀n tvrà nø angmaqò cúnshì we lvpat tvrà rì téwa vháng nø shø̀mlømlv́m tvrà svng lashì we yv́ngkèní bǿn vdu ra we íe. Wedø yv̀mbv̀n vsvng rìò bv̀nchvt rì nø angmaq nvng wa cing we mø̀í nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nvng gø cing we ni íe. Nøngmaq shvngbe nvng vsvng mv̀ngpòng mvdòrì dvhø̀ taq gø vtøp sháò we íe. Angmaq shvngbe gø vsvng rì wani í we svng cíngsha vdùe. Angmaqò lvpat tvrà rì svng ètáānøng angmaq nvng chø̀m vsvng rì kaq tubum dvbvnga we bv̀nlì èwànøng. Yalòng nø svngpv̀n dvsházā shóngnøt bv̀nlì vdu vbóng we dvrā nvng tiqchø̀m vsvng rìò shóngnøt svng dvtana we íe. Dèni bvt taq dvshà mvhøt we vsvng rì kaq vnáì we rì yv́ng lúnshìe. Tubum dvbvngalv́m tvlē angmaq svng vnáì we laq mvwashàí. Vsvng tiq gǿò dvgùng nvng vdu vbóng dø wáshìlv́m dvkv́ngshàì. Vsvng shvngbe nø tiqnøt tiqmvyùng wáshì we tvrà svng tóng dvzaqshàì. Yv̀mbv̀n vsvng angmaq gø gønshaq zvng we vsvng rì wa íe. Yalòng svng cíngsháì nø angmaq svng roqgalv́m vtolv́m laq mànáì wa nø shvrabín koqkv́m pè Francis taqkèní dvkv́m nø tvnùngaq nà we íe. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì dv́ng kàngpè angí mànáò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòng dv́ng nø ang døngman lò. Vsvng laq èmv́n nø mèpvng wa dvcøng dvcì shvngbe. lv́nshø, ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø, ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng